ibikorwa n'ibyo bizotuma komine yacu itera imbere. Ibikorwa n'ibyo bizotuma komine yacu itera imbere. Huguruwe ikigo cigisha abigeme bavyariye iwabo umwuga wo gushona kuri wa 16 Gitugutu umwaka wa 2021 ku mutumba Mwico zone Ruyaga komine Kanyosha intara ya Bujumbura. Turahera ku kibaho nk'akarorero ngaha twariko turiga ingene dushobora gukora ishati y'amaboko magufi manche courte. Turagira etape ya mbere ni etape de mesurage. Ni kuvuga n'ukuntu dupima. Mu gupima ishati turabasigura yuko dupima mu buryo bubiri. Turapima mesure de contour, ni kuvuga ni ingikuro. Twongera tugapima mesure de longueur, uburebure. Ikigo cubatswe congera gishigwamwe ibikoresho n'umushinga ntaye Kazobagora Leonard Murundi avuka ku mutumba Ruvumu, ubu akaba mu gihugu c'u Buholande. Nkuko abimenyesha Jules Nyandwi umuhuza bikorwa w'ico kigo, akaba ari nawe yaserukiye Kazobagora Leonard, biyumviriye ico kigo kugira bafashe abigeme bahevye amashure kubera bavyariye iwabo kugwanya ubukene. Ego aravye mu Burundi uko ubukene usanga bwiyongera, avuga ati turwanye ubukene ariko turabe abo duherako. Hari abakobwa bavyarira imuhira kubera ko bavuye ku bukene, utuvuta baka abana bari abana bakaca babigira urwitwazo bakabata mu isanganya bagume babakurikirana. Direka rero naho bavyariye imuhira umuntu abigisha umwuga muri kazoza bazoshobore kwibesha. Ubu rero iki kigo ubwa mbere kizotangura gufasha abigeme bavyariye imuhira batashoboye kuguma bitabwaho. Abo bigeme bariko biga umwuga wo gushona barashima kuko biteze ko uwo mwuga uzobafasha vyinshi babone kwiteza imbere no guteza imbere imiryango yabo. Nkaba narize ndashika mu mwaka w'9 ndakora ku nkorera naniye nza numva yuko ngaha bariko bubaka ishure ryo kwigamwo gushona amashandaza kwiyandikisha ninayiga nkabimenya neza ndashobora kuronka akazi ngaha canke naho ntakarose nkazorondereza ahandi. Iki ciyumviro twumvise nyene bariko baravuga abariko barakora ngaha bari baronse umwanya wo kuza kubaka ngaha, baca batubwira ko ari ishure ry'umwuga rigire ritangure hano. Rero natwe tuca twumva ntitwobaho tudafise umwuga kuko nta kazi twari dufise turiko turakora, bica bitubera vyiza ko natwe koza kubarira hano. Akarusho tubona hano nuko tumaze kumenya gupedala imashini atavye twari tuzi, kandi tukaba dufise n'abigisha tubona ko batwitayeho mu kutwereka ivyo bazi ntaco batwirengagizako. Abigisha muri ico kigo barashima intambwe abo bigeme bagezeko, bakemeza ko mu mezi 6 izo nyigisho zizomara abo bigeme bazoba bamaze kumenya ibitari bike. Ku bintu tumbona n'ahandi hantu ku mezi twahora twigisha barafisisha kavrema. Isho turakibona neza cyane ko mu mezi baduhaye tuzobigisha ko bazoba bamaze gutahura ibintu byinshi. Ni nkuko nababwiye uko tumaze kubona ko benshi ntidushobora kubarikura uko nyene batabizi neza kuko bamwe turabasigarana kugira ngo akazi kabandanye. Tuze turasohora n'izindi mpuzu dukora n'amaniforme tugurisha n'izindi nyinshi ayandi ma model menshi twe tuzi dutegezwa kubibigisha bakabibona. Yaba umukuru w'umutumba Mwico yaba umuhanuzi mu vy'imibano yari yaserukiye mu stantero wa komine Kanyosha barashima uwo mugambi uzoteza imbere abo bigeme, imiryango yabo, umutumba ndetse na komine yose. Mu migambi ya kazoza ubipfuza ko muri ico kigo hoza n'iyindi myuga. Mubwira bene gihugu bose muti iterambere rizanwa n'umuntu umwe, babiri, batatu bakajamwo hama rigakwira umutumba wose. Ejo utanguye ari ishure ry'imyuga, umwuga wo kubarira, ngo mu mwaka bashobora gusanga hari indi myuga yiyongeyeko. Sivyo Kanyakubahwa, ndazi ko biri muri programme.
aha rero ngusaba kimwe nyakubahwa, ibi dufise hano ni ibyacu, ni iby'abanyejo, bicungerwe kurya kw'amata y'abashitsi. Ntihagire n'umwe tuzoba ko yaje kugorana ngaha, yaje gusamaza abanyeshuri, yaje eka gukora ibidakenewe hano. Nuko jambo ritungana. Ubugira kandi rero nerekeze kuri twebwe twese turi hano, ngira nti dushime ino ngabire. Ibirori byo kugurura ico kigo vyarangiye mu kanyamuneza basangira. Tubamenyeshe ko hari n'iyindi migambi y'iterambere umushingantahe Kazobagora Leonard ariko arangurira ku mutumba Mwico, aho twovuga nk'ubworozi bwa kijambere bw'impene n'inkoko.